Tialdang ay naramit Apo, umay kayo, tagragsak kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo, adda kuma kada kayo. Kakabsat, ti panangriri na tayo, ti panagungar ni Kristo, adda kuma nga maaddaan tayo ti namnama, maaddaan tayo ti pigsa, nga kabayatan ti panagdaldalyasat tayo dito'y daga, addan tulat ta panagungar, makarong tayo tulat ta. Agkamatalag ta nga iti ngarod keng kuana, tapno maikarita yung makiranod, iti dati na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang nga asi ken managayat. Sika na ibaon dap no paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Sika nga imaytap no ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Intay daydayaw ti Diyos, baban ti panangkanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kangatuan, ket dito'y dagakakyan, adagiti tattauan na imbag ti panagnaknakenda, igunan nakdaka, itanok na ka, pagrukba, banda ka, daydayawen na ka. Kapuiti na yung daklang nga dayag mo, Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Ako Diyos na ilangitan na Diyos Ama, naman nakabali namin, et sika umiyak Jesu Kristo. Bukbukto nanak ti Diyos nga ako, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kangatuan. Kadagiti basbasol ti loob, kaasyan na kami. Sika ang mangika, kadagiti basbasol ti loob, ang waten kaday ko yararawi, sika sintotukan, iti makannawan ti Ama, kaasyan
kangatwan. Yesu Kristo tinasampan, siksika ti Apo, siksika iti kangatwan, iti timpuyok ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos, Ama. Amen. Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, babaan ti papatay ken panagungar ti anak mo, imbuangay mo ti baro atulag, apakaikapiyaan ti tao ken ka. Tignayam kad dagiti nakemmi, tapno agbiag kami kas mayan nurot iti pamati nga ipadoyak-yak ni. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti aramid iti apostoles. Madama pa ilang agsasao da Pedro ken Juan. Kalpasan ti panakapaimbag ti pilay a lalaki. Idi mapan kadakwada dagiti papadi, dagiti saduseyo, ken ti kapitan dagiti gwardya iti templo. Napalalo ti rurodda, ta isursuro dagitoy nga apostoles kadagiti tattao anagungar ni Jesus. Ket daytoy ti pamaneknek nga agungar to dagiti natay. Tiniliwda nga rod ida, ket agsipod tarumabiin, imbalod da ida inggana nga sumurunungal daw. Ngem adu tinamati kadagiti nakangeg iti mensahe da Pedro ken Juan. Ag 5,000 ti bilang dagiti lalaki. Kabikatan na naguumbong ijay Jerusalem dagiti agtuturay a Hudyo, dagiti panglakayen ken dagiti mamaestro iti linteg. Makimiting da kada anas, akangatuan apadi, da Caifas ken Juan, ni Alejandro ken da dumapay akamkameng iti familia ti kangatuan apadi. Pinatakder da Pedro ken Juan iti saklang da, sada sinaludsod. Anya apan nakabalin, wenno anya anagan, ti inaramat yo anang aramid iti daytoy. Simungbat ni Pedro as ipupunno ti Espiritu Santo. Apong agtuturay ken panglakayen. No, mausisa kami, gapu iti imbag anay paay iti pilay, ken iti panakapaimbag na. Rebengyo amin nga amwen, kastamet dagiti amin na tattao iti Israel. As itatakder ita iti imatang yo, daytoy a tao, apodno ana imbaganen. Babaen ti panakabalintinagan ni Heso Kristo, at taga Nazaret nga inlansayo iti krus, ngem pinagungar ti Dios. Daytoy a Jesus ti sarsaritaen, daytoy a paset tinasantuan a surat. Ti bato ngem imbelang yo, da kayo ngagpatpatakder, nagbalin nga isuti kang runaan abato. Isulaeng ti pakasarakan tayo iti panakaisalakan. Ta iti entero alubong, awan sa bali anagan nga ente ti Diyos, kadagiti tattao ang mabalin tayo a pakaisalakanan. Ti sao ti Apo. Bigyan man tayo ti Diyos. Ti batong imbeleng dagiti agkipatpatakder, nagbalin akang runaan abato. Iba ko ng balay, dagiti ay papatakbo, nagbali na kong ringan. Agyaman kayo iti Apo, ta isu na imbag. Tagnanayon ti dagbalbali ngayat na. Kunang arod dagiti Israelita, agnanayon ti dagbalbali ngayat na. Kunang arod dagiti amin nga agbuteng, iti Apo, agnanayon ti dagbalbali ngayat na. Iba ko ng balay, dagiti ay papatakbo, nagbali na kong ringan. Ti batong imbeleng dagiti agipat patakder, nagbalin akang runaan abato.
Ti Apo anda kumakada kayo. Ako nga magpunta. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria tiniparitan ka, o Apo. Nagparang manen a mismo na Jesus kadagiti adalan na itidanaw ti Tiberias. Kastoy ti panagparang na. Naummong da Simon Pedro, Tomas amaw awagan iti singin, Natanael at Agakana nga ili ijay Galilea. Dagiti anak ni Zebedeo, kendua pay nga adalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro kadagiti kadwana innak agkalap. Umay kami met kinunada kenkwana. Napandagarod ket limugan da iti bilog, ngempulos nga awan tinaalada anagpatnag. Idi lumlum ga ken ti init nagtakder ni Jesus iti igid ti danaw. Ngem saan ana ilasin dagiti adalan. Kinuna nga rod ni Jesus kadakwada, babbaro adda kadi nakalapan nyo. Awan Apolos insong batda. Kinuna na kadakwada, iwayat yo ti ikatyo iti makannawan ti bilog ket adda maalayo. Inwayat na nga rod ti iket, ket saan da na may isang at gapo ti kaado, tinaala da nga ikan. Kinuna ti adalan adinongdongo ni Jesus ken ni Pedro, iso daytoy ti Apo, ni Apo. Idinanggag ni Simon Pedro nga iso ti Apo, nagbado, tanakaoksob idi, ket timmapwak iti danom. Ngem nagbati dagiti dadduma nga adalan iti bilog, amang isang sangat iti iket, anapno iti ikan. Saan daunay nga adayo iti sangat, agsa nga gasot a metro laeng. Idi nakasangat dan nakita da sadya iti dumardarang abiggang, ken matuntuno nga ikan, ken sumagmamano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyag kayo iti ikan na kaalalayo. Napan ni Simon Pedro iti bilog, ket insangat na ti iket anap no ti dadakkel nga ikan. Sa nga gasot 50 ket 3 amin. Ngem no pay adu unay ti ikan, saan anabsang ti iket. Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo mamigaten. Awan kadagiti adalan tinakaitured a nagsaludsod kenkwana iti kinasiasino na, taammoda nga iso ti Apo. Iti kasta immasideg ni Jesus, ket innala na ti tinapay ken ti ikan, sana inted kadakwada. Daytoy ti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan na, kalpasan ti pannakapagungar na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Kalpasan ti panagungar ni Apo Jesus, dahi ti kadakkelan nga pamaneknek kung kunatayo pay laeng. Idi nga ti kadakkelan nga pamaneknek ti panagungar na, iso ti panagparparang na kadagiti adalan. Na imo na nga nagparparang kadagiti adalan, tay ipakita na nga nangabak. Ipakita na nga day dibuteng da, balbaliwan da iti ragsak. Ipakita na nga nagbalay iti patay. Nga uray ni patay, han na maigawid ti kina Diyos na. Tay sugarod ti katanok. Kinatanok na kina Diyos, day ti mangipakita, ti bilag na kinatanok na. Iso ti kina Diyos na, iso day to'y panagungar ta. Kunatayo, nohaan anagungar, awan mama ay naaminan. Nohaan anagungar, awanan ti serserbi. Kasla mo dagiti dadduma nga nangisursuron, nagpondar ti relihiyonan, handa mo nagungaran, awanan. Sabali aday ito'y tanagungar nga rod. Kadatati, anya dagiti kayat nga isuro ti panagungar kadatayo, anya dagiti kayat nga mensahe nga ited na, kadatayo nga bunga tinagungar, datayo nga rod ti bunga na. Iso daytoy umuna, namnama, hope. Nga addan tulat ta panagungar. Addan tulat ta panagbalaygi. Uray no kas ano nga problema, uray kas ano nga tuok, uray pay ni patay, uray pay matayan tayo ti membro ti pamilya, uray pay datayo ti pumusay. No adda pamati tayo ken Kristo ang nagungar, mangabak tayo tulat ta.
Yes, so nga tapno sa nasapsapa kay nga mga bak, umuna kay nga matayon tapno nadardaras kay nga mga bak hindi at least kada kay ti umuna nga matay. Kaya yung mga bak hindi addan tulat ta panagungar, uray pay numatay tayo diti nga lubong, diti sagaba tayo tatta, uray pay kunatayo ka hantay mo nga maabak. Amuyo ti maabak, jak ma-imagine ti jak ma-imagine kaya kala ko man ni Apo Jesus nga nagungar niya. Siyempre natarnaw. Nagbalay nga ruda, nga tangan naragsak ti ropa na. Diyak ma-imagine di agungar, itinatay, nga nakamisuot al-alya. Kala ko Kala ko man, nagungar ka, jimirogrog na idi si bibiyag ka, agungar nga tanga kasi waman ti ragsak di ropa na. Al-alya aday jay, la panunutan niyo. Kasano pa nang imagine mo, Jay, nag-agungar nga tao nga tangsit. O rumor ka, Jay, rumor ka, pagungar na ka, rumor ka, dilungon mo ko, nagkanto, takiray mo, gala na ito. Nakatartaray ka. Ma-imagine nga tayo tao nga tangsit nga agungar. Hala, imagine nyo man, kas pangarigan ko masino kayat yung example. Dati nagbasa natin, so kasi ganti. Kala ko agungar ni manang Agnes. Agsasarak tayo amin, kalakas di ko ma. Ay, dadayom apo, ang mga to kumakas jay. Kasano nga tadi panagungan mo? Kala ko madatay. Sika, hamo ka ba lang ti agpakumbaba? Adang ta resurrection iti awanti kinapakumbaba na kini Apo Jesus di ipapatay na kinapakumbaba dayjay haan? Isugarod. Managing bubukod. Nasano pa nagungar mo nga nagado awit mo nya dagita lakasa kada bag mo kada sapatos mo nga imot mo kada kwartam. Nasano ti uungar mo nga rod? Di ma-imagine ti tao nga agungar. Narigat siguro nga mga agungar ti tao nga adu ti attachment na launay diti lubong niya. Dati nakapokus ka lati sansanikwam, pagkarkarit, nagitay di kaya mo ka, managing bubukod ka takukwam amin. Dagdaga, balbalay, luglugan, kwarta. Saan ti uungar mo nga ta? Kaya ti perfect symbol ti panagungar kay humility akin ni Apo Jesus akin isugor nga inawat na ti patay. Tapno adda panagungar. Kano hantay nga matay ka dagitoy nga attachment tayo. Hantay nga matay ka dagitoy nga nakaikapungan tayo. Kas ano nga tati panagungar? La imagine nyo man tabagbagayo Lada kay ti mangimaginan hangasyak jak nga ibagan. Dagitay banbanag nga hamukayat nga ibatan ditoy daga. Tapay la linaon ti panunot kin puso mo ang datangtangsit mo, dasaksakit tinakam mo, hadda ka gurguram, kasanong agungar kay nga doon, di pa agbogsing kayo mo ladjay, agpinungot kayo mo ladjay panahon, di pa nagungar, dataham mo kasar sa uno, agsao kay to dyayon, imposible noong kay nga agsasaod to'y daga, agsao kay to garudjila. Material things, sa inyo dagi dyan. Kanya dagi ti material things, mangigawgawid ka na tayo. Hindi kita dagdaga. Sansanikwa. Ada nang itid nga ron ti bagko, nakakarton pa'y nagmayat. Nanginan sa dahi, jak pa kinita presyo na LV kuna na di jay. Mayon to kitaan. Nga madahan ko maiturturog, mapukpukaw tay arak ko nga. Nangina nga dak. Yak mo no ayangan. Kadagijay nakas pangarian ko madagijay ti kadagijay ko matipaka mangigawid kanya tayo na siyempre nagungar nga radyo ulo tayo ni Kristo. Katinamnam tayo da tayo nga bunga na ikapeng na ibunyag tayo nga rod kanya na bunyagan tayo nga rod king Kristo. Makipagungar tayo tumot. Ngam no panunutan tayo sa inya ti mangigawgawid kaday ta nga panagungar. Kay imagine Iko na kun kasano nga agungar ti tangsit? Kasano nga agungar ti ado kaap-apa na? Kasano nga agungar ti switik? Kasano ti agungar ti nakakusilap? Agnger-nger-nger. Kasano nga tati pa nagungar na dahi dyan? Adayo narigat ang ata.
Para kanyak Gasang kat agpagungar ni Apo Isus sumad ka dagita na tayo nga naguuyong. Aga apa kay ito, aga apa kay tumo ilad ya, ingalaang mo daytan. Nadya ka, imagine nyo di jay kana. Kanya ti ibagbaga na ditoy. No aspiraran tayo ti panagungar, no mangnamnama tayo ti panagungar, suruten tayo aja inaramid na anya dayo umuna humility. Isugar nga inarakop na ti patay. Kamasapol nga matay tayo kadagitay mangigawid kada tayo. Haan lang nga ti physical death Haan lang nga ti bagi tayo ang matay. Anya dagiti pakatayan tayo. Ay karkarigatam ati matay ti. Dayta. No sekonakon. Nata sakit tinakam. Tangtangsit. Ululbod. Kinaman naging bubukod. Kinaagom. Gura. Kung agswitik da kanyamon no, lukwon da ka, bay amon, ano mo. Ay, nagrigat mo, Father, siyempre nadatang-tangsit mo, nariga nga talaga, di mo makawan na datang-tangsit mo nga tao. Pulos. Ngam no, di jati i-iyararo nga ang no, kaya tayo, aspiraran tayo ti panagungar, di jati ikawas tayo ani Kristo nga nagungar, isungorod nga, kunana, iti kangitingitan ti problema, kangitingitan ti sakit tinakam, kangitingitan ti panakairoruman, kangitingitan ti panubok iti biyag, Marubang nalatang agragsak di puso tayo ta. Agong ungar nga rod ni Kristo kada tayo. Nagungar nga rod ni Kristo kada tayo. Nagdaydayaw tayo manan kenkwana. Tartarigagayan tayo tinadalos. Uray naman nagbasol tayo tarigagayan tayo lata ikarkarigatan tayo Pray as you are kunana nga rod. Anya ti pray as you are nga kunana dana basa nga article ti pampleta. Nga naragsak ka agkararag ka. Naliday ka agkararag ka. Agsakit ay nasalunat ka, agkararag ka. Agsaksakit ka, agkararag ka. Ado problema, agkararag ka. Awang problema, agkararag ka. Kas dilat ta atap no, kas lakumanggarudhaan nga apektaran, dagiti sitwasyon ti biyag tayo ti relasyon kini Apo Jesus nga nagungar. Kano daddo mangarod ka, dagiti maapektaran tayo. Kano tarigagayan tayo ti biyag nga nagungar, mabalin tayo mga ipadas ti ragsak ti panagungar. So karon dali kasano ti ragsak ti panagungan, addaan waya, addaan kapya, addaan panagkaykaysa, addaan kinapakumbaba nga mga rakop kadagiti panubok iti biyag. Tapno addalat ta panagungar. Ngam na ti bagbagi tayo. May kasi ka mga padi maitantanuken, ha mga ni Apo Diyosan, si ka mga padi maidaydayaw, nga delikado daytan. Sobra mo ti attachment mo ti lubungan kadi mo ammo ti kabsat mo. Kaano kanton, adda nga rod panagungar dita. Dagiti adalan Apan ikalpasan nga si bubuteng da, kalpasan nga inulbod da isuna, ta intinalikodan da garod. Kalpasan nga intarayan da idi matay, mapan nasursurutan ida, nya di kunana, tal na, ti adda ko makada kayo, imbes nga bumalis ko Dahil ka oy, ida kayo, intarayan da, imbes nga kunana kumakahaan. Talna, kapya, tiadda kung makada kayo. Kaan nga nagibales. Ay, dagi na upay nga maababak, apan nakagarod papapigsaon ida. Kanagsaya at maano, dayjati ikawus tayo, nga puso tinagungar a Kristo. Nga itilubong ti pan nakaupay, kada pan nakaabak, kadalak tanamnama. Iraman tayong ikararagan. Ipagyaman ni Cardinal Sullivan ken ti pamilyana, misa ti minatay ni Francis Kahabon ken Florentino Habab Sr. Panagdaton.
Ika'y sa aming o Diyos na Kumararag tayo, kakabsatap na tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Apo ipaay mo kada kaasi ta aramidem ti oneg mi anapaypayso apan nakirano ti sakripisyo ti ipapatay ken panagungar ni Kristo. Iti kasta dagiti nailangitan at ti tarigagayan mi asaan ket adagiti naindagaan gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. Pudno unay may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi apo dagiti pakaidayawam ngem nang runa una iti daytoy ara nga aldaw apan nakaisakripisyo ni Kristo ada aton mi. Tani Kristo ti pudno a kordero amang ikat kadagiti basbasol ti lubong. Babaan day di ipapatay na pinarmek na ti ipapatay mi. Kat babaan day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sata agrag o ti sangalubungan. Iti pan nakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar. Kat dagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pan nakaidaydayaw mo. Kat kunada adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Diyos, dagiti amin a pagswan. Di langit ken daga, napnuday ti pakaidayawan. Hosana iti kaangatuan. Hosana iti kaangatuan. Pudno na apo, biig ka kinasanto, kat sika ti gubuayan, ti amin a kinasanto. Dawaten mi nga rod, ti paimo ta espiritu mamang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinam, kati paimo ida kada kami abagi kandara, ni apo mi ay Heso Kristo. Iso idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok na ngala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo, kat mangan kay amin iti daytoy. Tada ito iti bagik, isa maiyawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana, halain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, tada ito iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon atulad. Iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado atat tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Babalan ti trus mo, kuminta panaguna, nung kami salakan si kanan ni Diyos ang lugar. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kaalis ti pannakaisalakan, agyaman kam ken katay impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami ang makirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo.
Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parairayam dayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi pimusayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay tirupan rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met nakaasim kada kami. Aramidam kuma, may karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to, ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan ka dito'y daga. Makikadua kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Hesus Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo. Ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Hesus kada tayo. Amami, ngaddat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo. Yung kay kumati pagarian, itong kumapilakon mo, dito daga kas kabilang. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, ti basol dagiti nakabasol kada kami. Di nakammet baybayan nga umanugot iti soliso, isalakan na kamket ti dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, ket babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Sa kukuan, tuturay, kitanatakal, andayay, yung mga Diyos. O apo mi a Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Isa ko mga Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Kordero di Diyos, may katari di basbaso bulubong, kasyon mo kami. Kordero di Diyos, may katari di basbaso bulubong, kasyon mo kami. Kordero di Diyos, may katari di basbaso bulubong, itden kadakam ti kapwa. Adtoy ni Apo Hesus, adtoy ti kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo ana ayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga may kakanya, kanti may sala nga sao mapaimbag toy kararo. Musika inileti, musika isilawi, di kamay kari at serbi, musika
Kas may sabagan, pinamili na inilagan. Basta ngayong nagserdi ako na nasira ko. Ako sikat ibigin, ako sikat isilawin, di ka may kain at serdi. Ako sikat ikawin. Emday tabagan, lumatbay na nakikilalang. Marusan ni Diyos, grasya natin Marinus, ikaw ang kalinaman Diyos. Ako sikat ibigin, ako sikat isilawin, di ka may kalingat serdi. Ako sikat ikawin. Kumararag tayo. Aywanan na kamkad apo, babaan ti di agsarday nga ayat mo, kadagitiin salakan mo. Tapno dagiti sinubbot ti anak mo, ti panagtutuok na, mairanod danto ang makipagragsat ti panagungar na, gapuken apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyok ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Magparintuman tayo. O salutari Jesus dia, Eceripan Jesus Dio, Bella Premunus dia, Arobum peruxilium, Unitrinoque
Tantum ergo sacramento veneremur cernui et antiquum documento novum cedat Christui Christe Fides supplementum sensum defectui genitoque laus jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Inted mo kadakwada tinailangitan na tinapay. Nadakin kwa na ti amin na naimasalana. Kumararag tayo, O Diyos nga iti nakakaskas daw a sakramento, imbatim kadakam ti pakalaglagipan mi ti panagtutuop mo, dawatin mi ken kaapo, nga ipaay mo kada kami ti panagdaydayaw mi kadagiti nasantuan na misteryo ti balikan daram, tapno maikari kami akan kanayon ti bunga ti panubbot mo kada kami, sikang agbyag ken adari a Diyos, agraman iti Ama ken ti Espiritu Santo, iti agnanayon na wantinggana. Panagdaydayaw na Diyosan, madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw ni Apo Diyos. Madaydayaw tinasantuan anagan na. Madaydayaw ti nasantuan nga natin. Madaydayaw na Iso Kristo na paypayso a Diyos kat na paypayso met a tao. Madaydayaw ni Jesucristo na paypayso a Diyos kinapaypayso may katao. Madaydayaw tinagan ni Jesus. Madaydayaw tinakan ni Jesus. Madaydayaw tinasantuan a puso na. Madaydayaw ti nasantuan nga puso. Madaydayaw tinapategunay adara na. Madaydayaw tinapagay unay agara. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento iti altar. Madaydayaw ni Jesus iti Santissimo Sacramento ti altar. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwliwa. Madaydayaw ti Espiritu Santo amang liwin. Madaydayaw tinaindaklan nga ina ti Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinindaklan nga nati Diyos ni Maria Santissima. Madaydayaw tinasantuan ken ti dinamulitan apan nakabukel na. Madaydayaw tinasantuan ti dinamulitan na panakabukel na. Madaydayaw tinagloryaan na panakayuli na sa dilangit. Madaydayaw tinaglorya na panakayuli na sa dila. Madaydayaw tinagan ni Maria Virgen ken ina. Madaydayaw tinagan ni Maria Virgen. Madaydayaw ni San Jose na teppel unay nga esposa na.
Madaydayan sa Mosya na katulungan ng Espiritu. Madaydayaw ti Diyos, kadagiti angheles, ken sa santos na. Madaydayan ti Diyos, karagdagan ng Santos na. O sakramento na Santuan, ikakaasin na kami santa nga ina ti Diyos. Iapod da kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti nasantuan a misa, intayon ti kapya ti Apo, alleluia, alleluia. Nagyaman tayo ti Diyos, alleluia, alleluia. Naimbag arabi tayo amin Apo. Nagyaman tayo kinagdagsakan, iyaming nakaramunan. Biyag na pinigyan, karagin namin, sabay lumakaikay, at kay sa tisinunan. Jack.